Pagi ini kita peluang mendengarkan kesaksian daripada saudara Tio di mana kebaikan Tuhan dalam hidupnya. Silakan. Dipersilakan saudari Tio akan memberi saksi memberi saksi kepada kita. Tema untuk minggu ini Pra Christmas adalah menyambut kedatangan Yesus Kristus. Dipersilakan slide seterusnya. Yang bagaimana kita menyambut kedatangan Kristus, bagaimana kita bersedia untuk menyambut Kristus dalam nama Tuhan. Dan pada pagi ini saudari Tio ingin menyampaikan kesaksian bagaimana Tuhan menggunakan beliau untuk menjadi saksi Kristus yang berkesan. Saudari Tio akan berkongsi dalam bahasa Cina dan saya akan membuat penterjemahan. Dipersilakan saudari Tio. 传道各位弟兄姐妹，主里平安。 Selamat pagi sekalian. 感谢神的恩典，让我有机会在这里与你们分享主在我身上的作为与带领。 Saya ingin bersyukur kepada Tuhan sebab saya diberi peluang untuk menyampaikan pengalaman bagaimana Tuhan membuat sesuatu dalam jiwa saya. 从2016年到今天，透过传福音，我接触了很多人，多数是非信徒。 Sejak 2016 saya sudah ada peluang untuk berkongsi kepada banyak orang khasnya mereka yang belum percaya Kristus Yesus. 当中有好多人并不幸福，生活在困苦中，也有病痛的，家庭破裂的。 Di antara mereka yang saya ada peluang untuk sentuh ataupun kongsi, ada di antara mereka memang sangat susah dan malam. 他们很需要关怀与帮助，他们更需要主。 Mereka amat memerlukan kita menghulurkan bantuan, ambil berat, dan apa yang lebih penting adalah mereka memerlukan Kristus Yesus. 有一次，我向一位姐妹传福音，很感恩她接受主耶稣为她个人的救主。 Saya bersyukur kepada Tuhan sebab ada satu peluang saya membawa seseorang saudari dia ingin percaya Yesus Kristus sebagai juru selamatnya. 后来我跟随堂会的探访队去探访她， Saya mengikut rombongan lawatan gereja untuk melawati saudari. 发现她有一个8岁的妹妹，生得很漂亮，身体很健康，但是她是一个超动儿。 Dan saya mendapati dia ada seorang anak perempuan yang umur 8, di mana anak ini adalah anak khas, di mana dia super aktif. 举动不能控制，她不会说话，不会自己吃饭，不会上厕所，需要穿尿布。 Anak itu tidak dapat kawal diri sendiri, tidak dapat pergi tangga sendiri, tidak dapat makan sendiri, dan hanya boleh menggunakan pampers saja. 每一餐母亲需要喂她，喝水需要用奶瓶，出外时母亲要紧紧地拉住她的手，不然她会乱跑乱撞。 Satu jalan rapi perlu diambil oleh ibu dia apabila dia pergi keluar ataupun di dalam rumah. 母亲需全职去照顾她，父亲天天出去做工。 Ibu memerlukan satu jalan rapi terhadap anak 8 umur itu dan tidak dapat kerja. Hanya papa boleh kerja sepenuh masa, mami hanya di rumah sepenuh masa. 请问，假如你看到这样的情况，你们会怎么想或怎么做呢？ Kalau kamu lihat situasi sedemikian, apa yang kamu akan reaksi? Apa tindakan yang mungkin kamu akan ambil? 我呢，非常的难过，眼泪要流下来。 Saya sangat sedih. 他已 Saya 经 menangis. 他已经8岁了，我自己也有3个8岁大的外孙与外孙女，他们都很可爱，也很聪明。 Sebagai seorang ibu dan juga nenek, saya ada beberapa cucu. Mereka juga umur sedemikian. Mereka sangat comel, cerdik dan boleh buat apa saja. 我很了解8岁的孩子是怎样的。 Saya tahu seorang anak umur 8 sepatutnya apa yang dianggap sebagai normal. 问他母亲为什么不要把他送去
特殊的学校，有帮他申请残障卡吗？ Saya tanya ibu dia, adakah kamu ada perancangan untuk hantar anak itu kepada sekolah khas? Nah, adakah kamu membohong kak cacat, orang cacat? 母亲说没有，因为自己没有车，而孩子的父亲需要天天做工，也没有时间去跑这条路。 Ibu kata dia tidak tahu bagaimana pergi, ibu tidak ada kendaraan. Bapak kerja sepanjang hari, memang saya tidak dapat menjalankan proses permohonan sedemikian. 我了解他们的难处，我决定要帮助他们。 Saya memahami kesulitan mereka dan saya buat satu acara sesama suami saya untuk membantunya. 后来我和我先生开始带那母亲和孩子去一个诊所看医生。 Selepas itu saya bersama suami saya yaitu Hokona, mereka sesama bawa ibu dan anak pergi ke klinik di Batu Tujuh. 拿来号码要等很久，因为有很多病人。 Saya bawa mereka pergi sesama suami saya. Tunggu, ambil nomor, tunggu lagi. 这个女孩子开始不耐烦，倒在地上打滚去，大声喊叫。 Itu masa terlalu panjang. Anak tidak tahan. Main kacau bilau saja di bawah lantai. Susah. Saya susah. 怎么办？还是回去吧，回去想办法。 Dengan ini saya bersama suami saya berbuat keputusan mungkin kita perlu balik dulu, lagi kita jalan-jalan. 第二天我们再来，这一次我自己先下去拿号码，然后我就一个人在那边等。 Hari kedua saya berlancar dengan suami. Suami, kamu bertunggu saya pergi klinik dulu, ambil nomor dulu. 将轮到他的时候，我就打电话通知我先生载他们下来。 Kalau kira lebih kurang dah sampai anak itu, saya telefon kepada saya punya suami, beritahu bawa anak dan ibu datang. 感谢主，这次很顺利，拿到了医生所签的特殊儿证明表格。 Puji Tuhan, syukur Tuhan. Kali ini saya memperolehi tanda tangan dan juga surat rujukan daripada doktor untuk pergi sekolah khas dan juga untuk orang cacat rujukan. 所以我们医院的这表格为他申请了残障卡去进入办理出你的学校。 Maka dia bolehlah memohon kak cacat, orang cacat dan juga memohon sekolah khas untuk anak ini. 感谢主， Puji syukur Tuhan. 尊归一切他所该享有的福利都得到圆满的安排。 Apa yang perlu oleh karena itu, dia sudah tolong. 后来我们再去探访他们， Dengan ini saya tunggu seketika, saya balik lawat lagi. 感谢主，这个女孩会自己吃饭、上厕所，有能力控制自己一些情绪。 Anak itu sudah bersekolah dan kami mendapati ada kemajuan ketara. Pandai pergi tandas, boleh makan sendiri. 她变得很听话， Dia menjadi seorang yang boleh ikut arahan. 情况比以前好了很多。 Situasi sudah memaju dengan begitu ketara sekali. 据学校的老师说，她还会慢慢的进步，我真的感到很欣慰。 Berikut laporan daripada sekolah, anak ini akan lebih maju, lebih tambah baik lagi. 假如我们当初没有这样的帮助他们，肯定现在的情况不会是这样的。 Sekiranya kami tidak menghulurkan bantuan kepada mereka, saya anggap situasi masih sama. 父母亲深深的感激我们所付出的，后来他们全家都受了洗。 Ibu bapa mereka sangat disentuh hati. Mereka dibawa ke gereja dan lalu mereka ingin percaya Yesus itu sudah dibaptiskan. 另外一个例子， Puji syukur Tuhan. Lagi saya ada satu saksi dengan menyentuh satu jiwa atau keluarga lagi. 从去年5月宣道堂开始进行住家布道的施工，就是每个月的第
各星期日下午2点半聚会后准时出发。 Sejak Mei 2022, gereja kita sudah mulai lawatan setiap bulan 1 kali. 一家一家去敲门探访，分享福音。 Kita ketuk-ketuk satu rumah demi satu rumah dan membuat lawatan penginjilan. 今年4月，我与其他的会友被安排去12里地区传福音。 Selepas lebih kurang 1 tahun, bulan April ini saya bersama dengan rombongan lawatan pergi ke satu tempat yang di Batu 12. 当我们接触一位姐妹，与她分享福音，感谢神的恩典，她愿意接受主耶稣成为她个人的救主。 Apabila kami berinjil kepada seorang saudari di Batu 12 itu, dia rela untuk mendengar dan lalu ini membuat keputusan untuk menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat dan Tuhan jiwa. Haleluya. 同时，她的10岁的女儿也做了节制的祷告。 Bukan ini saja, perempuannya yang umur 10 juga ikut mama untuk terima Yesus sebagai juru selamat Tuhan jiwa. 过了几天，我打电话邀请她来崇拜，也可以带她的女儿和小儿子参加主日学。 Beberapa hari lagi saya buat kerja lanjutan follow up. Saya call dia. Saya minta ataupun jemput mereka datang ke kebaktian dan juga sekolah minggu. 这时候，她告诉我，她的儿子是好动儿，不可能来，怕他会不耐烦，大声喊叫，会影响其他的孩子。 Ibu itu memang terima kasih lah atas jemputan saya, tetapi ada kesusahan. Dia secara jujur beritahu sebenarnya saya ada anak itu juga anak khas, super aktif, memang tidak dapat dikawal. Bagaimana boleh pergi ke sekolah minggu? Saya perlu jaga dia, saya pun tidak dapat datang ke kebaktian. 我说不要紧，你可以陪他，跟他一起。假如有状况，可以带他出去走走，然后再回来。 Saya memberi nasihat kepada ibu ini, jangan risau. Sekolah minggu itu memang penuh dengan kasih. Oh, kamu datang saja bawa dia, teman dia. Kalau dia ada kacau bilau sikit atau bising sikit, kamu boleh bawa dia keluar sikit, kasih dia menyesuaikan diri dan masuk lagi. 如果实在不能，你就带他早点回家吧。你一定要试试。 Kalau kamu sudah coba 1 kali 2 kali, dia masih tidak dapat menyesuaikan dalam dewa, kamu boleh balik rumah lebih awal sikit. Tapi kamu mesti cuba-cuba, kan? 我告诉他，我们的主日学的老师充满了爱心和耐心教导小孩子的。 Saya membeli satu saksi yang jelas, di mana guru sekolah minggu gereja kita penuh dengan kasih Yesus Kristus. Bawalah anak datang. 第一次来，他们都很开心，小儿子会跟着唱诗歌、拍手，没有闹情绪。 Mereka sangat sukacita selepas menyertai kebaktian. Saya beritahu mereka sangat sukacita dan anak tidak kacau dan juga dengar arahan daripada guru. 母亲很感激对我说：“谢谢你们带我们走入主日学，因为在主日学里经历到神的带领和帮助。” Ibu terima kasih, terima kasih. Wah, hati sangat disentuh. Terima kasih sebab atas jemputan, atas ambil berat, saya baru boleh bawa anak-anak datang ke sekolah minggu. Saya terima kasih. 神的意念高过人的意念，这位姐妹影响既带领她的母亲和妹妹来教堂崇拜，这位妹妹也让她的3个孩子参与主日学。 Rancangan Tuhan adalah luar daripada jangkaan. Bukan saja keluarga dia datang kepada kebaktian gereja, dia juga menjemput mama dia datang, ibu dia datang, yaitu nenek untuk
itu anak yang sudah itu. Dan juga lalu jemput adiknya, adik perempuannya yang ada 3 anak. 感谢圣父预备救恩，感谢圣子成全救恩，感谢圣灵施行救恩。 Puji syukur kepada Tuhan Triduna, sebab Tuhan Bapa Allah yang menyediakan pelancangan penyelamatan. Puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus, sebab Yesus Kristus yang menyelesaikan pelancangan penyelamatan Tuhan. Dan puji dan syukur kepada Roh Kudus, sebab Roh Kudus yang menjalankan kerja sentuh hati orang untuk menerima penyelamatan Tuhan Yesus. 感谢神，在黄师母及许多弟兄姐妹关怀及鼓励下，在今年8月13日那天，母亲和妹妹受洗，成为神的儿女。 Puji dan syukur kepada Tuhan, dan juga terima kasih atas kerjasama daripada Ibu Pendeta Wong dan juga saudara-saudari dari Yesus Kristus menggalakkan keluarga ini dan mendapati ibu mereka dan juga adik mereka juga menerima Yesus Kristus dan juga dibaptis. 这是多么美好的一件事！ Ini sesuatu yang sangat baik. 感谢神祝福我们本堂的布道事工，今年我们崇拜的人数增加了许多。 Kita puji Tuhan, syukur Tuhan. Tuhan sudah melihat kerja yang begitu rajin di antara jemaat, dan Tuhan berkati kita dengan tambah lebih banyak orang yang diselamatkan. 这就是我们同心协力去做布道、分享福音，借助积极的探访、诚心的关怀，寻找迷失的羊的结果。 Saya berasa ini adalah semua berkat daripada Tuhan. Tuhan sudah nampak kita kerja kuat, dan juga Tuhan ingin berkati kita. 圣经里的教导，我们要爱人如己，爱你的邻舍如同自己。 Ajaran Tuhan adalah mengasihi Tuhan dan juga mengasihi orang sekali kita seperti kamu kasihi diri sendiri. 主耶稣要我们不只是在教会里彼此相爱，更重要的要走出教会，一同到人群中去关怀和服侍人。 Hasrat Tuhan Yesus Kristus ingin kita kasih sama satu sama lain dalam gereja, tetapi bukan sekadar itu, tetapi ambil langkah keluar daripada gereja untuk mengambil lebih banyak orang lagi. 这样才会让众人，特别是非基督徒认出我们是主的门徒了。 Apabila kita ada kasih sedemikian, mereka akan ketahui kita murid Yesus Kristus. 我想利用这个机会呼吁更多的会友踏出你舒适的圈子，到群众中去关怀和帮助别人。 Dengan ini saya ingin menyuruh lebih banyak orang lagi keluar daripada comfort zone. Kita keluar dari situ, kita menyuruhkan tangan untuk mengambil berat, menghulurkan bantuan kepada orang lain. 你们一定能做得到。 Kalau kamu ingin, rela, kamu akan buat. 上帝看重我们的顺服，更顺于我们的能力，怜悯贫穷的，就是借给耶和华，他的善行，耶和华必赏还。箴言19章17节。 Mungkin kamu kata, oh ya, saudari Jo Minggi, kamu memang boleh buatlah siapa saya, tapi pada pendapat saya, bukan berapa banyak pakar kamu, tetapi adakah kamu rela? Kerelaan dan ketaatan itu lebih diambil berat oleh Tuhan untuk menjalankan kerja kasih sayang. Saudara-saudari, dalam Asal 19 ayat 17 berfirman, bagi mereka yang belas kasihan terhadap orang yang miskin, sebenarnya macam satu pinjaman kepada Tuhan Bapa Allah, kesemua kebaikan itu akan Tuhan akan balas balik. 我们一起努力吧，哈利路亚！
Amin. Mari kita maju usaha bersama. Haleluya. Amin. Terima kasih saudari kami Tio untuk memberi kesaksian ini. Saudara-saudari, pada pagi ini saya ingin ambil kesempatan ini ingin menyampaikan satu khotbah selagi dengan tema pada pagi ini. Tema untuk Praharitata ini adalah menyambut kedatangan Yesus. Menyambut kedatangan Yesus. Yesus sudah datang sekali pertama, betul? Bila dia datang? Dua, maksud ialah bila Yesus datang kali pertama, lebih kurang sudah 2000 tahun. Bila Yesus Kristus akan datang lagi? Tadi punya jawaban? Oh, ini jawaban tepat. Saya katakan, yang kita tidak tahu. Kalau ada orang kata 2024 12 bulan 12 hari 12 Yesus akan datang, tunggu. Ini palsu punya. Ini ajaran sesat. Ajaran sesat. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita lihat, atau tolong saya teks. Yang penting adalah apa? Sebelum Yesus Kristus datang balik, kita mesti pasti sama ada saya ada terima Yesus sebagai juru selamat atau Tuhan jiwa saya. Next. Jadi soalan yang pertama kita perlu tahu. Tadi Miki sudah beritahu bagaimana dia berkongsi Injil. Dan sebelum kita pergi Injil, kita sendiri mesti dapat Injil dulu, betul? Kalau panggil, datang percaya Yesus, saya ada baik, ada surga, boleh pergi. Kamu mesti pasti dulu lah. Boleh? Boleh ya? Hari ini, saya punya rambut bagaimana hari ini? Oke ya? Hari itu saya diambilkan, mereka ambil saya punya rambut. Saya ada masalah, saya Injil. Berinjil, kongsi Injil. Saya tanya satu soalan. Adakah engkau ada kepastian pergi ke surga? Saya kongsi, saya sudah di Semenanjung dan Taiwan 16 tahun saya balik sebab saya punya abang meninggal dunia. Saya ambil kesempatan ini membeli. Saya punya latar belakang sikit, saya tanya ini soalan. Sekarang saya tanya kamu, boleh? Tanya. Adakah saudara-saudari yang saya kasihi ada kepastian pergi ke surga? Kalau ada kepastian, ambil tangan. Wah, terima kasih ya. Simpan. Wah, kamu orang sangat jujur. Ada sebagian tidak ambil nanti. Ada pasti, tidak pasti sikit. Macam tidak tentu lah, betul? Macam saya tanya itu anti, dia pun tidak tentu. Dia pun tidak tentu. Wah, kamu orang tentu, puji Tuhan. Next. Saya ingin kata, Yesus kata apa? Dia kata ada orang, dia macam orang sangat saleh, orang macam kuat agama, tapi Yesus kata mereka tidak boleh pergi ke surga. Ada betul kan? Heran sekali deh. Mari kita baca sesama. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku, Tuhan akan masuk ke dalam kerajaan surga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di surga. Di sini jangan salah faham. Oh, Yesus kata, kita mesti membuat satu banyak-banyak kerja kuat, baru boleh pergi ke surga. Jangan salah faham sebab belum kita tahu apa itu kehendak. Sebab kebanyakan orang kata, bagaimana boleh pergi ke surga? Hari itu saya pun tanya itu orang, itu nenek. Bagaimana pergi ke surga? Tidak tahu. Saya cakap, saya cabar kepada dia lah. Ada orang cakap buat baik, budi baik. Boleh kamu setuju kan? Kamu setuju kan? Setuju boleh angkat tangan? Wah, takut ambil tangan.
Percaya orang Yesus punya orang tidak perlu berbudi baik. Oh, tidak perlu ah? Perlu kan? Perlu? Kalau perlu boleh angkat tangan? Okey, saya tanya lagi ya. Kalau kamu berbudi baik dengan alasan ini boleh pergi ke surga, boleh angkat tangan? Wah, adakah kamu di macam saya buat kamu macam ada sikit tidak pasti sudah mau baik tak? Macam mau pun tidak tahu, macam tidak mau. Apa pastor kamu cakap saya tidak faham. Okey. Jadi itu penting kita tahu apa itu sebenarnya kehendak Allah. Okey, next. Tidak kira siapa, okey? Mungkin kamu kata, "Oh iya, saya sudah budi baik." Kata orang-orang sakit, saya pergi doa ada sembuh Oh, lagi saya pergi itu orang ada iblis Saya dengar apa Yesus itu si iblis keluar. Wah, saya memang boleh pergi surga Betul kan? Kalau betul boleh angkat tangan. Itu orang boleh panggil iblis keluar pun tidak boleh pergi surga. Yang boleh kata angkat, tidak ada angkat sudah mungkin berbuat keputusan. Fikir baik-baik ya. Saya tanya, kalau saya macam ikut kehendak Tuhan orang ada sakit, saya doa. Wah, dia sembuh. Tuhan dengar. Wah, memang kamu orang baik Tuhan baru dengar mungkin saya fikirlah. Oh, itu orang ada iblis susah bayar dia dapat kawal pasal datang. Wah, saya memang takutlah. Abang Su datang, Kak Susan datang, Kak Ivina datang, Kak Toy datang, Asia datang, banyak lagi Augustina datang. Semua orang saya panggil Ate pun datang. Wah, semua orang datang Wah, kita doa semua. Wah, iblis semua keluar Bolehkah kita semua pergi surga sebab ini? Kalau boleh, angkat tangan. Wah, hanya beberapa orang Kamu orang memang cerdik. Next, kita lihat apa Yesus kata. Boleh dihakat, dapatkah? Boleh ya? Cukup besar kan? Suwi, dapat dihakat. Boleh Kita baca sama. Pada hari akhir, banyak orang akan berseru kepadaku, Tuhan, bukankah kami bertubuh demi namamu dan mengusir setan demi namamu dan mengadakan banyak mukjizat demi namamu juga? Pada waktulah aku akan berterus terang kepada mereka dan berkata, aku tidak benar mengenal kamu, pergilah daripadaku, kamu sekalian berbuat kejahatan. Wow, maksudnya saya doa mukjizat laku, saya pasal tidak semestinya pergi surga. Kalau saya pergi sama dengan banyak orang pergi, saya tidak semestinya saya mesti pergi ke surga sebab saya buat iblis keluar. Dan ikut saya pun tidak semestinya pergi surga sebab kita panggil iblis keluar. Mengapa? Sebab Yesus kata ini orang apa? Berbuat kejahatan. Saya tidak dapat lupa 2021 lebih kurang itu masa. Saya punya pastor wasit saya beritahu saya satu perkara yang saya sedih. Ada seorang pastor yang sangat handal. Dia boleh pergi universiti khotbah dengan begitu kuat saja. Tapi selepas dia meninggal dunia, baru tahu dia berzina. Dia punya organisasi memang bantu banyak orang belajar universiti. Tetapi semua perempuan itu banyak di antara mereka ada hubungan yang sulit dengan pendeta yang begitu terkenal sekali. Mereka buat itu jahat, lebih jahat daripada orang biasa. Sekarang saya boleh tahu. Kalau kita luar cantik-cantik, handsome, suci-suci, suci, tapi di belakang saya buat jahat. Orang jahat lebih jahat daripada orang biasa. Itu jahat. Yesus kata ini macam boleh pergi surga? Boleh? Saya boleh panggil iblis keluar, dia kata. Yesus kata lah, kamu orang boleh panggil
iblis keluar. Wah mujizat, wah keluar, doa pun jatuh, apa berlaku. Tidak semestinya semua keluaran dia akan pergi surga. Lagi kamu lakui loh. Dengan ini bagaimana pergi surga? Di sini kita boleh tahu kehendak Tuhan ialah kamu bukan sebab kamu buat baik pergi surga. Tetapi kalau kamu benar-benar percaya Yesus, boleh ubah jiwa kamu sikit. Ada ubah. Dahulu berzina, sekarang masih berzina. Okey kan? Dahulu bunuh orang, sekarang bunuh orang sama sekali. Boleh kan? Dahulu judi, sekarang judi lagi, boleh kan? Boleh kan? Dahulu tombok punya istri, sekarang tombok satu kali lagi, boleh kan? Dahulu mabuk tiap-tiap hari, sekarang lebih kurang samar, caputo, nanggelan, caputo, boleh kan? Sampai ini, sampai. Kalau ini macam kamu percaya Yesus, ada percaya? Ada. Itu mulut saja. Jadi satu cerita cakap, satu hari itu iblis dia datang makan orang, tapi Kristian dia tidak makan. Ada seorang yang makan, semua dia makan, mulut tidak makan. Mengapa kamu tahu? Ini cerita sajalah. Iblis makan semua orang, tapi Kristian tidak makan. Dia makan satu orang, tapi marah orang itu dia makan semua, hanya mulut tidak makan. Kamu tahu mengapa? Kamu tahu apa? Mengapa? Yang makan semua orang bukan Kristian. Kalau Kristian dia tidak mau makan, tapi ada seorang yang ada pergi ke gerejanya macam Kristian, tapi dia masih makan. Hanya mulut dia tidak makan. Kamu tahu apa sebab? Sebab hanya mulut. Hanya mulut apa? Jadi boleh jawab apa sebab? Takkan buat tidak dapat. Jadi dia mulut seperti Kristian, betul? Dia mulut Kristian, betul? Mulut Kristian tapi dia punya jiwa Kristian kan? Belum tak? Belum. Okey, next. Saudara-saudari, mari kita baca. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa mendengar perkataanku dan percaya kepada Dia yang mengutus aku. Next. Yang mempunyai hidup yang kekal dan tidak turut dihukum, sebab ia sudah pindah dari dalam maut ke dalam hidup. Di sini Yesus kata, kamu mesti percaya kepada saya. Percayalah adalah satu lumusan. Lumusan kamu tahu kan? A summary statement. Kamu tahu lumusan? Lumusan. Kita ada panjang karangan 1000 perkataan, betul? Nanti kita perlu buat satu lumusan. Kalau kamu buat satu thesis 100,000 perkataan untuk PhD thesis, betul? Lebih kurang 300 muka surat, 100,000 perkataan. Kamu perlu buat extract yang tidak lebih daripada satu muka surat. Maksudnya summary. Tapi itu summary statement memang lebih pendek daripada extract PhD thesis lah. Maksudnya dia satu perkataan, satu ayat yang ringkas saja, yaitu apa? Percaya Yesus. Tapi apabila kita kata percaya, apa maksud? Next. Ada orang kata percaya Yesus adalah apa? Dapat nampakkah? Amin. Kita baca, jadikan Kristus Tuhan dalam hidupmu. Ya, kamu percaya Yesus ya, kamu jadikan Tuhan dalam hidupmu. Bagaimana? Okey, ada orang cakap mengucapkan, sama-sama baca, mengucapkan doa permohonan seorang yang berdosa. Kamu masih tahu tak? Kalau orang berinjil, selepas dia akan tanya, Kak Noi, kamu dah percaya Yesus kah? Kalau kata, mau, dan lalu kalau dia ikut, betul? Ini panggil doa apa? Doa permohonan seorang yang berdosa. Oh, saya sudah doa ya, saya sudah Kristian ya, betul kan? Ada orang cakap, maju dan mengakui Kristus di depan umum. Kalau orang tanya saya akui, saya selamat ya. Sebab dalam Roma 10 ayat 9, orang yang percaya dan aku terima, dia boleh pergi surga ya, betul kan? Macam ada betul sikit, betul. Okay. Ada yang cakap,
Tinggalkan dosa-dosamu mencari Tuhan. Betul? Betul ya. Ada yang cakap menyangka diri berpikul salib dan mengikut Kristus. Betul kan? Mengikut Kristus. Betul kan? Ada membuat komitmen secara pribadi dengan Kristus. Betul kan? Komitmen, betul kan? Betul kan? Juga berdoa untuk menerima Kristus. Betul? Betul lah. Berdoa dan dibaptis. Kalau kamu terima Yesus, mesti kamu rela mengakui Yesus di orang hadapan dibaptis. Betul kan? Betul kan? Betul kan? Terbangkan Kristus di dalam takhta kehidupan. Maksudnya kamu buat apa keputusan kamu akan tanda Tuhan. Betul kan? Menggunakan Yesus ke dalam hatimu. Ada betul kan? Betul kan? Berdoa dan dibaptisi. Betul kan? Betul. Menyerahkan hati kepada Allah. Betul kan? Betul. Serahkan hidupmu kepada Yesus. Betul kan? Ada orang kata, saya buat ini semua, saya boleh pergi surga. Betul kan? Sebab saya buat ini, saya boleh pergi surga. Betul kan? Saya tanya, ada telur baru ada ayam, ada berayam baru telur. Ada ayam, nanti ada telur, betul? Kalau telur, dia sudah pecah, dia pun menjadi ayam. Tapi ayam dia mesti besar, dia baru ada telur, betul? Kalau bahasa Inggris kata cause and effect. Maksud dia, apakah sebab sebenarnya dan apakah dia punya kesan? Kalau kita kata, kalau kamu benar-benar percaya Yesus, itu adalah kesan. Tetapi sebenarnya kamu boleh diselamatkan. Mengapa? Kita mesti lihat balik. Next. Ya, perkara yang pertama kita mesti tahu, adakah kamu ada dosa? Roma 4:3-23 dia kata semua orang putih, orang hitam, orang biru, ada orang biru kan? Orang kuning, semua orang kaya, orang miskin, orang cantik, orang tidak cantik, orang yang kacak, orang yang tidak kacak, orang yang rendah, orang yang tinggi, semua orang ada apa? Telah membuat dosa. Wah, kalau kamu cakap kamu buat dosa, dia tidak mau kawan dengan kamu, ya, betul kan? Wah, kamu orang jahat, cakap saya orang dosa, kamu tahu kan? Saya rakyat baik, kamu tahu. Saya pergi mana orang hormat saya, ayo bosa. Mana saya orang dosa? Saya mana ada ditangkap polis, saya orang baik, kamu tahu kan? Nanti adu kera TYT yang kasih saya sudah. Mana saya orang jahat? Betul kan? Kalau TYT tidak mau, Datuk Bandar pun tidak ucap salam kepada saya, salam saya. Saya orang baik. Mungkin kamu baik dari sesuatu segi. Tetapi adakah benar kamu buat satu silap? Benar kan? Lagi kita punya anak keturunan Adam pun ada dosa. Betul? Selain daripada kita tidak ajar adik anak pun pandai apa? Kamu tahu kanak kecil kan? Yang pandai bohong kan? Ada kan? Ada lihat kanak bohong kan? Ada pun sendiri anak apabila kita masih kecil kan, kita ada bohong kan? Kalau ada agak pernah bohong kan? Kita orang manusia pernah kan? Wah, kamu orang semua baik sekalian. Wah ya, baik tidak bohong ya. Okey. Mungkin tidak bohong nah. Pernah curi wang? Pernah? Bukan keluarlah ambil mami punya wang, ada kan? Masih kecil punya, ada kan? Ada punya angkat tangan. Wah, ada sebagai sengaja jujur kasih tepuk tangan. Bukan cakap curi baik, tapi jujur baik. Sebab jujur kita baru ada peluang untuk ubah. Kalau kita jujur, saya baik-baik je, kamu orang tidak baik, saya baik saja. Mana saya boleh ubah? Seperti Yesus kata dalam Matius 4:5 ayat 3, orang yang miskin dalam rohani adalah bahagia sebab mereka lah akan mempunyai kerajaan. Ya. Kita tahu kita sudah ada tidak baik, tidak cukup. Kamu tahu dia punya akibat. Wah ya, kalau kita sudah dosa, kita tidak lagi mulia, tidak lagi dapat berhubung baik dengan Tuhan. Next.
Kita telah mati ya. Mati itu bukan sekarang matilah fizikal, tetapi rohani sudah mati. Kita tidak dapat hidup dengan bererti. Kita tidak dapat hubung dengan Tuhan. Next. Kita Allah yang suci, tapi kita dosa. Macam kita ada dinding, betul? Ada lintangan, yang menjadi satu pemisah antara kita dengan Allah, betul? Jadi inilah kesusahan. Next. Adakala kita mungkin dengan pelbagai cara agama. Tadi mungkin kita berasa, pastor saya boleh pergi surga ya, sebab saya menyertai kursus perkahwinan. Saya boleh ya. Pastor saya boleh pergi ke surga ya, sebab setiap minggu saya pergi kebaktian kamu cek dengan kali cik, ikut lihat saya tiap-tiap kali saya datang. Pastor saya boleh pergi surga ya, sebab kamu lihat saya tiap-tiap hari ada baca Alkitab dan doa. Pastor saya pergi surga ya, sebab tiap-tiap bulan saya pergi berinjil. Saya boleh ya, sebab saya begar dengan semua perbuatan saya. Inilah biasanya orang manusia. Kalau dia kata saya berdosa, bagaimana boleh selesai saya berdosa? Bagaimana? Dengan membuat baik, tebuskan dosa. Next. Tapi ini cara memang tidak dapat. Sebab kalau satu dosa, macam kamu hendak masak telur, simpan satu baik, simpan dua baik, simpan tiga pun baik. Mana tahu simpan empat itu yang dosa. Simpan masak, boleh makan tak itu telur? Boleh makan, boleh angkat tangan. Tidak boleh makan, boleh angkat tangan. Tidak boleh makan sebab sudah dosa. Satu telur, 10 telur yang baik pun dosa. Jadi kita lah sebab sikit dosa, kita orang dosa sudah. Kalau kita dosa, tidak boleh selesai masalah. Betul? Maka siapa selesai? Allah harus mencurahkan mukanya atas dosa, tetapi Tuhan menghukum anaknya sendiri demi untuk kita. Next. Yesus sendiri memikul salib demi untuk menebus dosa kita. Sebab dalam Alkitab kata, kalau bukan darah, dosa tidak dapat tebuskan. Maka Yesus dia memikul dosa untuk kita. Next. Lebih kurang jam 9 dia disimpan atas salib. Lebih kurang dengan jam petang 3. Dia kata, Tete lesikai. Apa maksud? Maksudnya sudah selesai. Semua dosa sudah dibayar sudah. Next. Dan dia kata, mengapakah Tuhan meninggalkan saya? Sebab Yesus yang menggantikan kita untuk mati di atas salib. Maka dinding itu, pemisah itu ada satu jabatan, yaitu melalui Yesus itu kita boleh pergi ke Allah. Bukan buat baik tidak baik, bukan buat sesuatu perbuatan agama tidak baik. Kasih satu sama lain memang baik, tetapi yang menyelamatkan kita bukan perbuatan baik, itu adalah kesan, tetapi itu bukan sebab kita boleh memperoleh kehidupan yang kekal. It is the effect, not the cause. Merit, sumbangan kita boleh pergi ke surga, kita tidak boleh bangga. Hanya dalam Yesus saja. Next. Yesus hari ketiga dia bangkit dari mati, maka dia pegang Tuhan mati ya. Kalau dia mati sudah mati, orang tidak perlu percaya Yesus kan? Betul kan? Ya. Kalau Yesus dia mati saja, dia orang biasa. Tetapi dia Tuhan boleh hidup dengan lama. Betul? Dia mutlak manusia Tuhan. Mutlak Tuhan baru boleh menyelamatkan kita. Orang manusia yang mutlak baru boleh menggantikan kita untuk memikul semua dosa dan kesan dosa. Next. Saudara-saudari, Yesus sudah menebus dosa kita. Yesus sudah menang di atas salib. Dia kata teteles kita. Sudah percaya menebuskan dosa kita. Next. Jadi dia sudah bayar semua, sudah selesai sudah. Semua sudah diselesaikan oleh Yesus. Dia Yesus yang tidak mengenal dosa, tetapi buatnya Allah Bapa menjadikan dosa karena kita. Sebab dalam dia kita dibenarkan oleh Allah. Next. Sekarang kita dibenarkan kerana begitu besar akan kasih Yesus. For God so loved the world, He gave His only Son,
in who, believing in, believing in, believing in. Believing in, percaya kepada Yesus Kristus, kita akan memperoleh kehidupan yang kekal. Next. Kalau ada orang yang bekerja, upahnya tidak diperhitungkan sebagai hadiah, tetapi sebagai hak. Adakah kita ada hak pergi ke surga? Adakah? Tidak. Tetapi ini adalah hadiah daripada Tuhan dalam Kristus Yesus. Dalam Yesus Kristus kita diberi kurniai satu hadiah, yaitu apa? Yaitu kehidupan kekal. Sudah kamu terima? Yang sudah terima punya, saya ingin tanya siapa sudah terima Kristus Yesus? Yang sudah punya, angkat tangan. Kamu anggap kamu sudah terima. Oke. Yang belum terima punya, kamu hari ini hendak terima Yesus sebagai juru selamat kamu jiwa. Angkat tangan. Kamu hendak terima hadiah surga. Kalau hendak, saya minta semua orang yang hendak bangun sekali. Saya hendak surga. Saya tidak dapat. Tahu kalau saya fikir buat baik saya boleh. Sekarang saya tahu hanya satu jalan melalui Kristus Yesus. Kalau yang mau, kita berdiri. Yang tadi angkat tangan, berdiri. Berdiri. Oke, saya hendak percaya Yesus, saya hendak menerima Yesus. Saya berdiri. Saya berdiri. Oke. Kamu orang yang sudah terima punya, duduk. Yang sudah ada, kamu ada hadiah dalam hati saya sudah, duduk. Tapi belum ada hadiah. Saya belum ada hadiah. saya belum还没有相信耶稣的，我还没有得到这个天堂有生命，我站起来。Saya fikir saya belum ada surga, saya mau berdiri. Saya fikir surga belum dapat, saya hendak berdiri. 我还没有把握上天堂的人，我觉得我还要接受耶稣做我的救主人，站起来。已经接受耶稣的就算。sudah terima beliau duduk. Kamu belum, kamu fikir saya masih belum, saya mau Yesus. Oke, berdiri dengan beraninya. Oke, kita terima Yesus. Oke. Sekarang saya akan terima Yesus sebagai juru selamat saya. David, jangan duduk. Kamu terima Yesus. Berdirilah seperti yang pernah beritahu saya. Saya berdiri. Berani, jangan lihat orang berdiri, kamu berdiri, duduk. Sebab saya tahu David sudah lama. Saya tiap-tiap kali jumpa dia. Ada lagi kan? Kamu hendak terima. Kamu tahu saya memang tidak ada kepastian. Saya dahulu kalah fikir mana siapa Yesus, saya tidak tahu dia orang baik. Tapi hari ini saya tahu dia satu-satu juru selamat. Ada lagi siapa? Jangan takut. Berani percaya Yesus. Kalau sekarang pun tidak berani, mata boleh nanti orang adik-adik kamu masih tidak mau terima Yesus. Oke, kalau yang terima, kita terima Yesus sebagai juru selamat saya. Yesus saya perlukannya. Oke, yang lain kamu sangat malu, tidak mau cakap, tapi hati kamu mau bersama saya berdoa. Oke, Tuhan Bapa, ikut saya cakap satu pepatah, kamu ikut. Tuhan Bapa di surga, saya akui orang dosa. Saya memerlukan Yesus. Saya mau jemput Yesus Kristus dalam hati saya. Percayai Yesus sudah mati atas salib. Hari ketiga bangkit dari mati. Saya mau ikut Alkitab, firman Tuhan sebagai jalan kehidupan. Bantulah saya. Bantulah saya. Taubat dari dosa. Dahulu kala saya fikir buat baik, boleh pergi surga. Sekarang saya dah percaya Kristus. Saya buat baik bukan untuk dapat surga. Saya buat baik, saya mau tunjuk Yesus. Saya benar-benar percaya Yesus satu-satunya sumbangan boleh terima saya ke surga. Puji syukur Tuhan. Bantu saya percaya Kristus, taubat Kristus dalam Kristus, berterusan dengan nama Yesus Kristus. Saya berdoa. Amin. Dipersilakan duduk. Hari ini mungkin benar Yesus ada dalam hati kamu. Benar ada, benar ya. Tangan sudah. Tapi ada kata tubuh atau dimakan oleh burung.
hendak lihat kamu kemudian berangai seterusnya. Bukan kamu sekarang terima, esok hari tumbuk lagi orang lain. Kamu cakap saya kemarin sudah terima Yesus, saya patut pergi ke surga. Patut kan? Yesus kata, ini orang penjahat. Keluar. Dia kata, orang yang benar-benar ikut Yesus akan taubat. Jadi yang sudah tahu saya mesti pergi surga. Tidak semestinya. Termasuk pastor tidak semestinya. Kalau esok saya buat jahat, saya macam tidak ikut Yesus dia, saya pergi surga. Tidak. Pastor, pergi surga ikut siapa? Ikut Yesus, percaya Yesus. Summary statement, penyata ringkasan, percaya Kristus. Maksudnya bukan dengan sendiri punya keupayaan. Siapa punya? Siapa punya murid? Siapa punya sumbangan? Yesus saja. Yesus saja. Tapi saya mesti buat sesuatu menunjukkan saya terima Yesus. Saya buat jahat, maksudnya saya tidak terima Yesus. Saya buat baik, bukan saya baik bawa saya pergi ke surga. Siapa bawa saya pergi ke surga? Jangan cakap baik, Yesus bawa saya pergi ke surga. Faham tak? Mungkin keliru sikit, tak apa. Datang kebaktian lebih keras, baca Alkitab lebih keras. Sebab saya faham ini lebih baik sikit pun melalui banyak tahun. Okey, mari kita belajar beransur-ansur. Semoga Tuhan berkati semua orang. Dipersilakan beransur.